Akodo. Nasema uthethe. Akodo. Kanti ke nyani baba ngathi into lena akufuneka ukuthethwa ngazinto ke kufuneka sithethile ke ngazo. Izinto ezimoshakala nje kungathethwa. Kulomfo. Ziyathethwa izinto Bibethiwe. Konke. Atheni wakhamisa kangaka wena? Liya. Efondeni Lo mesa lo. Manje ezibungqole wena namanje. Kodini uyayazi ba umbongeni wena bawukazi waqala ngelihlobo uphambana. Ulanto. Andithethi lo umthethayo. Uthetho. Umbongeni lo lapha ekuhlaleni. Waqala ngelihlobo uphambana. Ayimane sima yedwa pha lenca igate Fondini vala umlomo ikakhe izophola vala umlomo. Umjonga Fondini unalento kuthiwa ngumnqonqo. Nansi lento imjo. Kutheni unqasa nje? Kutheni ujo umntana kwaNto enhloko? Umntana Ayiletho umntana kwale nomntana wakho le. Kodini uncwasa uduphuma iminqonqo kodini xa ujonge. Ngitsho yabona Uyakwenza Uyabona ke ndithanda uba le nto unqwasa izaba ke yi-same WhatsApp group nam ndizawunqwasa. Hayi. Uzafunela bukubuku Mary umngaka hayi ndakangaya. Kodwa ke ndoda enkulu mna ndithanda uba wamfumana uMary because uyabona xa iziweda zinje kubani wena ngoyena safe. Uyindoda wena Tegumi. wena uyindoda kade ngizothetha ngomntana. Kuthi angincwasa ngapha bingijonge imoto ezigqithayo. Kwimoto endithandile igqitha phaenda ngase. hayi utama akho need uyi-explain. ilook yona iyazixela akho need uyi-explain. saba we. Asibhancekanga ke nathi. Bata msiyana yabona. Ntoni lenza ngona? Ndazilungisa kodwa Kodwa le ntwana iyintanga yethu ndiyayibona apha ijonge khona uba ijonge kwiindawo ezintle nam andichazanga uba hayi ubona ngeliphi ke ngokwena imehlo ubona kakuhle Iyaqhekezisa. jonga ke bekumele uba Iyaqhekezisa. Yanilibazisa mantoza. useyindoda ndiyakuthi ndiyakubonisa phelele. Mliya. Yazuka nomesa. Sizamfuna utywala. Xa izinto zenzekile kunathe. Mna ndingindoda nenyani and that nya. Khawulezise nqamile. Ndihamba nazo into ezifunayo ubutywala uyakhumbula ngala mini ngoku besenza laa nto bandisithi zifuna uthetha nawe zathi ungciba utshotontoni. Fondini wena yazi wena ndicaphukele into eyi-1 ngawe. Wena xa uthetha wena uyawumane usenza thina abantu ababi naphaa ngelaa xesha sixabana noMary wenze thina abantu ababi. Sibaliwexiweqi xa ufuna uthetha nale ntwana thetha nale ntwana uyandiva. Sicengezela ngako wena. Heyi iyatya apha kaloku ibingalelanga tata. Ibingalelanga? Uvuma loo nto nawe? wena apha. Okay ke xa sesithethe inyani ke mna nam uyabona leya into yenzekileyo Fondini kaloku Ukuthengelwa nguMary. mani sithi size kuwo Fondini kube kufika abantu abangoomama ngoku bezongena into singamadoda Ya nipelela lamba. Sibhathubhathu ndithi ndibhathuzela ngapha wena usibhathubhathu thetha ezinye. Thetha bro. Liya. Khange benhle ke mntakwethu. Ngeyona nto izamane senza ibe ngathi wena uyinhlamba ofela amahashe. Samane sokubetha qho. Uzabayibhari. Intle ba wena ngoku mawuphinde uphume noMary ambonzeleke siza kuthi ezosishawuta sicela uba masingafuni unini into ezawuphinda ibe ingxaki kuwo. Uza no mother of the nation. Ngobutleba. Uzayithini? Mother of the nation. Uzayithini lo? kuthiwa kuwe kwathiwa indoda uzimele gengqe itholele doni indoda yava awukwazi kaloku uthi uyindoda xa Sozixoke yabona le? ubaleke wena ngcele uye komama yava awukwazi uyenza loo nto uyabhatyaza phezu kombhatyazo isiphoso phezu kwesiphoso Yabona leya into besiyizele sange siyigqibe wenzenye. Engapha ya. Ziyakhaphana ke wena mntakwethu yaba ngathi siyinto engathi sifuna ukwakha ijoint ngawe. Sakhe ijoint. And ijoint esayikha ngawe kuzawunyanzeleka uba kungaziwa nge-crate. Funeka kuze SAP. Ufika apha le. Madoze ke man ndivile nitela nzayilungisa laa nto kwam.
Please. jonga jonga madoda sanuthetha okokoko ngoba ndiyamazi umenza uphucukile nto kulungiseni meza wamenza hayi umdoda uyataya hayi yabona uba uzawuba indoda ngolu hlobo sizawuvana wena ndithanda into yoba awuzibaleki into zakho ewe Loo nto singamele basihambe xa uyaphi ngokawuthiyam umhle hlobo uzawuthi ndihamba wedwa awuzurotsha kodwa usaphila mes ithi etawuni kodwa thekisa uyanento noba iphelelanga kulaa tawuni. yetawuni ingathi masihambe nayo kodwa madoda yetawuni madoda bebendixhawulela ntoni? Yes, sesinamba zakho. Yes.